Үтүө мааны киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги Үрдэл музыкальнай биэриини көрөҕүт. Дьартабар сарунта бүгүн киэһэ эһиэхэ дуортас булухут биһиги гея уонна мин аял. Күнү доҕоттор бырааһынньыктарбыт аастылар, үрдээ чүйдүк хаҥа дьыллаабыт буолуохтааххыт диэн эрэх-турах эрэнэбит, итэҕэйэбит. Онон бу үрдээх элбэх сынньалаҥ күннэргэ бырааһынньык кэнсиэр тэрээһин бөҕөтө буолла. Олортон биирдэстэрэ наһаа чаҕылхай этэ диэн наада. Ол курдук, Саха национальнай көдөрүһүнэрэ компания бэһис сылын тэрийэр «Две звезды» күрэҕэ дьон биһирэбилин ылыан ылла, онон дьэ бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит барыта ол эрэ тула буолуоҕа. Дьэр доҕоттор, онон көрүөххэйин, Үрдэл биэригэ «Две звезды» проект. Саха национальнай көдөрө-иһитиннэрэр компания уонна государственнай циркэ тэрийэр «Две звезды» проега сылтан сыл дьон сэҥээриитин ылыан ылар. Олус элбэх биллэр дьон ону тэҥэ көрөөччүлэр бу күрэххэ кыттыылыахтарын баҕараллар. Оруһуспа күн тохсунньу сэттис ахсыс күннэригэр циркэ дьиэтэ толору дьонунан туолла. 2014 сылга проект үбүлүөйдээх биэс сааһын бэлиэтээтэ. Аан бастаан сүрэхтэниитэ 2010 сыллаахха буолбута. Дьон-сэргэ олус сөбүлээн, Саха национальнай көдөрүһүнэр компания үлэһитэ Михаил Сергеев уонна Кофе Дуэт көрөөччү биһирээл номинациятын ылбыттара. Онтон кыайыылаахтарынан Саха радиотын редактора Нарьяна Сергеева уонна эстрада сулуһа Эрчим ааттаммыттара. Икки сылын Саха государственнай цирканы өйөбүлүнэн тахсыбыта. Араас элбэх үлэһиттэр көмөлөрүнэн ырыалар араас интэриэһинэй туруоруулаах буолбуттара. Холобур ылан көрдөххө, Олимпия уонна Георгий Куркутов, Наташа Ростова уонна Пьер Безухов образтарын чиҥнээхтик толорбуттара. Ил Түмэн депутата Руслан Платонов уонна Юлиана таптаһар сүрэхтэрэ ойуулаабыттара. Кытыла көстүбэт, аттыбарын баһан, суоҕун билибэт, хайдахын билбэт Бу сылга Саха национальнай көдөрүһүнэр компания үлэһитэ Туяра Харитонова уонна Далаана «Две звезды» проект кыайыылаахтарынан ааттаммыттара. Бу күрэххэ араас биллэр дьон, политиктар, спортсменнар, журналистар сылтан сыл ахсын долгуйа үөрэ кыттыыны ылаллар. Үһүс күрэх сандал саас, от-мас, айылҕа уһуктуутугар түбэһэн тэриллибитэ. Бу сылга саҥа ысымыс куоластааһын киирэр. Дьон биһирэбилин Ил Түмэн депутата Валерий Иванов уонна Даша Кофе ылыан ылбыттара. Бессами мучо диэн испанскай ырыаннан. Онтон саамай чаҕылхай нүөмэринэн Саха театрын артыыһа Таня Легантьева уонна Анатолий Горохов «Бриллиантовая рука» киинэттэн «Помоги мне» диэн ырыаны ыллаан дьону соһуппуттара, ону тэҥэ киэргэппиттэрэ. Бу сылга кыайыылаахтарынан Владимир Максимов уонна Наурцаун бөлөх буолбуттара. Мин күндү таптыыр ийэкэ Махтанабын эйиэхэ мин күн сырдыгын көрдөрбүккэ Былырыын көрөөччү биһирэбилин үһүс нүөмэрдээх балыыһа бырааһа Светлана Давыдова уонна Варя Манатова ылан үөрүүлэрэ муҥура суох. Биллэн турар, кыайыыны эдьиийдии-убайдыы Готовцевтар ылбыттара. Самый желанный приз пятого юбилейного телепроекта НВК «Саха» и «Саха-цирка. Две звезды» по результатам вашего голосования. Приз зрительских симпатий. Иван Белолюбский и Вероника Михеева. Иван Белолюбский и Вероника Михеева, обладатели приза зрительских симпатий. Данная пара получает денежный сертификат от компании «Торберг». Победителями пятого юбилейного телепроекта «Две звезды» становятся Евгений Медведев, Лиза Лахно. Вау! Евгений Медведев, Лиза Лахно, победители пятого Евгений телепроекта Медведев, «Две звезды». Елизавета Лахно. Браво! Даже если ты уйдешь всю пустоту миров, Мысли о тебе одной заполнят. Ты закрыла в сердце дверь, оставив там любовь. Даже если ты уйдешь, она всегда с тобой. Мысли о тебе одной заполнят. Күндү доҕоттор, онтон бүгүҥҥү үтүө киэһэни бырааһынньыктааҕы да киэһэйэн ааттыахха сөп. Ол курдук бэһис юбилейный «Две звезды» проект манна тэрийээччитэ Нюргияна Васильева, Саха национальнай көдүрүһүннэр компания режиссера, биһиэхэ кэлэн ыалдьытты олорор. Үтүө киэһэнэн, Нюргияна! Үтүө киэһэнэн! Дьэр Нюргияна үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэргэр, биир дойдулаахтаргар, дорообун Баҕа санаан. Баҕа санаан. Үтүө киэһэнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ыалдьыттара. Бу үтүө киэһэттэн эһи биһини көрөлөрөҕүт Саха көдөрөһүтэр хампаанньа ханаалыгар үрдэл биэрини, онно кэлэн бу мин студияҕа ыалдьыттыларабын бэйэм коллегалар бар. Ол курдук өтө кэпсэтиибитигэр онон ол үчүгэй истиҥ буолуо дии саныыбын. Нюргияна, хайдах барыта хаҕаламмытай дьэрэтэрийбит киһи? Тобис анараа түтүгэр өссө биһи молодежный совет диэн манна тэрээһиннээхпит бэйэбитсин профсоюз иһинэн үлэлиир. Ол активистара дьэ бу бырааһынньыкпытыгар бэйэбит коллегаларбытын анаан тугу эрэ тэриэххэ эрэ интэриэһинэй дьэммит бу две звезды диэн проект тэрийбиппит дьиҥэр бастакы аата олох атын ааттаах этэ. Ким диэн этэй? Сулустар диэн дьоно халыылаах этэ. Аха, онукабытын били логотип ини оҥотторооһуна диэн тимиэ ханы бар проекка бэйдэр туохтаах киргитиитэ оҥоһуута диэн баар. Онукутун кэмигэр оҥорбоккобут звезды диэнэн баран хаалбыта. Буоллун диэн буолла. Онукабытын бэйэбит бу корпоратив иһэр оҥорон бараммыт телеверсияламмыт республиката хардахпытчы телевизорынан көрдөрдүбүт. Дьэ дьон бөҕөтө сэгээрбит, сэргээбит, ону олоробут Миша Сергеев диэмин табаарыстаахпын, Михаил Сергеев, биһи компаниябыт эмиэ үлэһитэ. Аха, кинилин олоробут токкуйдубут. Тонна дьоннорун тэрэргээп булахтарынтан халгыыбыт да диэн буолла. Халгыыкка диэн буолла, онно руководство бу биһиги халааччыларбыт эмиэ поддержкалаатылар, өйөөтүлэр. Халҕаан диэн буолла. Иккис проект плана уже цирканы кытта буолла. Цирка дьиэтигэр Сергей Васильевич Расторгуевка диэн кэпсэттибит. Кини өйөөтө. Ото кинини мен бу инниттэн үлэлэһэр буллаҕым. Ти маэстро диэн проект бар эмиэ эти аранжировщиктар фестивалларын эмиэ өйүүр кини. Bundan цирка дьиэтигэр буолла. Онтон ото цирканы кытта цирк үлэһиттерин кытта бу бииргэ бу күн бүгүн үлэлээн кэллибит. Онто кыттааччылары хайдах талан бардыгыт холобур? Киһи барыта кыттыан баҕарара буолуону хайдах төһө түргэнник сөбүлэҥҥэ бараллар игин? Кыттааччыны булар, көрдүүр олус сыралаах үлэлээх буолар. Төһөтөргүн төһө да киһи ыллыыр буоллар, ылла да таххан сыанаалаан кэлэн барбат, кини артыыс батах буллаҕа дии. Ону таһынан биһиэхэ бырайыаккыттан бас-көс дьоммут, киэн туттар дьоммут олоххо ситиһилээх дьоннор кытталлар. Кинилэр бу күн Ороһуоспа күн бу циркэ тиэтэр тахханнар бу бэлэх республика бэлэх курдук уунаннар да уонна бэйэлэрин холобурдарынан бу холобур буолаллар буоллаҕа дии. Бу ситиһилээх киһи бартыыр ситиһилээх, дэгиттэр киһи бартыыр дэгиттэрдин. Аны быһаллар тухары үлэлиирим тухары ити биэриилэри бэлэмниибин дьэһэ. Ханнык баар кыттааччым туһунан сюжет оҥоробун, ону биир биэрииһигэр бараларын кэпсиибин. Ол дьоммун кинилэр ити интервьюларыгар кэпсиир аһаҕастык буолбакка, били бу бэйэлэрин олохторун кэпсээннэр иттэххэ мучулу тахата секрет своего успеха арыйаллар сөп. Оҕо аастарыттан хаҕалаан тугунан дьарыктанар этилэрий, төрөппүттэрэ кинилэр хайдах иитэр этилэрий, кинилэр төрөппүттэрэ бу кинилэри хайдах направляйдаан биэрбиттэрэй да. Ону биир өйдөөтүм. Бу ситиһилээх дьоммут бары оҕо аастарыттан араас дьарыгынан бара дьарыктаммыттар. Бэйэлэрин араас туохха батыр эйгэҕэ холонон көрбүттэр эбит сөп. Аха онтон һин бир профессия талааһына диэн баар, идэ талан баран ол идэтинэн халгыы үлэлиирэ диэн баар эмиэ хэп. Ити барыларын кэннэ тус-туспа гынан баран, ол гынан баран оҕо аастарыттан эти оҕону дьарыктыахха иитиир этэбит. Саҥа дьыл саҕана кистэлэҥ буолбатах, сүрдээх сүпсүлгэн, аймалҕан, сүүрүү-көтүү бөҕөтө буолар. Нуччалыы тахана предновогодняя суета. Две звезды брейк хаҥа дьыл кэнтэн почти тон сразу аҕай хонук булан баран буолар була дии. Онно бу кыттааччыларгытын чоттун буллугут. Ин кинилэр туһунан ити сюжеттэрин уһулдугут. Эрчиллии вопроһа, ити репетиция вопроһа хайдах Ити барыта цирка. Цирка мин кинилэр кыттааччылары булан биэрэбин, ырыаларын баһаарсабын, хаҥа дьылыннар ким ханнык ыллыырын. Отон бир секрет буолбатах. Бу буолуон аҕай иннигэр хоро дьон били ханнар айнаан хаалар, ким эрэ ыалдьан хаалар. Олору итэрли бэйэтэ буолар. Хем бир. Ону Наталья Каралина диэн чөбай туохпар постановщик режиссер циркаҕа Сергей Васильевич Сосоргуев репетициятын бартын бэйэтэ тэрийэн ыытар. Бартын бэйэтэ маныыр, көрөр, көрсөр кыттааччыларын кинилэри түлүлэһэр эмиэ. Уонна Фекла диэн былырыын эмиэ чөбаҕай туох баар этэ режиссер постановщик кыз быйыл уонна гастролга баран хаалла. Кини эмиэ турар сылдьыбыта. Тетик циркалар ынырдык үтүттүтүнэн дьарыктаналлар. Олох команда үлэтэ. Олох бастакы чыһыллартан били тохсунньу бастакы күннэриттэн просто репетиция бөҕөтө буолабыт. Яна оонньоон дьэ мин эйиэхэ холобура две звезды ыллыы кэлбиппин дьэ кимниин эбит ыллыыбын хэп ханнык эмит тойону кытары. Очтуор мин кинини кытта ыллыырбар ырыабын биһи барытын бээбит талабытта иккиэн бээбит талабыт бу бээҕит талаҕыт. Бээбит талабыт уонна репетициялиирбит игин барыта бээбит кэлэ болар ону бараммыт көннөрү цирка көрдөрөбүт хайдах Оннук буолбатах. Маннык буолар. Холобура эн бу кыттааччы ырыаһыт буолбатах киһиси. Кини буллаана бэйэтэ тылар ырыатын тоҕо дэтэргин Ырыаһыт буолбатах ырыаһыт биир ырыаһыт, биир ырыаһыт буолбатах була. Онно бу ырыаһыт буолбатах кыттааччы, кыттааччыбыт ол кини болар буллаҕа. Холобура депутат буоллун, там быраас буоллун да. Кини буллаана ыллаабат киһини ыллын даҕаны баҕарбыт ырыан ыллаппаккын. Онон булан кини сөбүлүүр курутун бу дьоҥҥо ыллыыр ырыатын ылаҕын. Сатыыр. Аха, сатыыр кыайар ырыатын. Талабыт оны ырыаһытын биллэн турар ылладаан ыллыыр булаханы баар ырыаны. Куолаһынан сөп түбэһиэн наадан типажтарынан тас көрүнэн сөп түбэһиэхтэринэн айар сыымайдыгын токкуйдуугун булаҕан диэбит курдук түүннэри манна олорон артыыстарга эрийэҕин артыыстар түүннэри иһиллэр буллаа Синни түгэннэр бааллар. Онтон ол ырыалары мен циркаҕа дьон биэрэбин Сергей Васильевичка. Вот Сергей Васильевич мен бу ырыаны бырыһы тылдыр эбит. Кинилэр истэллэр, токкуйдуулар, дьэ манна образ токкуйдуулар. Онно бу кыттааччы гына метер. Мин бу манна олох бу маннык туора там принцесса буолан тахыппын баарбын дуу, эрэ ол эбэтэр олох призрак операттан бана оҥорохпун баарабын дуу диэн хэп. Ону хайыннаран эбэн хабан бу циркалар бэйэр тураллар. Холур хити эрчиллэх дьаллар репетицияланаллар. Бу инне улахан генеральный прогон курдук буолара болубут дии. Онно примерно киһи билэ тәргәтле самый чаҕылхайдары, фавориттары маннык хин көстөл.